Yashirapfuye. Ah, sohoka dusunike. Iwazi uri kumwe n'umwana wawe rero. Chouchou, ndagiye gusunika, ndagarutse. Basokuru bati amagara n'amazi aseseka ntibayore. Harashize iminsi hibonekeza mu gihugu amasanganya y'imodoka asiga mu mabara abavyeyi bavyaye bagaheka. Aha batari bake bakibaza igituma imodoka ziguma zigira amasanganya ku bwinshi. Kimwe mu vyibonekeza coco nuko izo modoka zimwe zigira amasanganya kubera umuvuduko munini ziba ziriko ziragirako, izindi nazo zikagira amasanganya kubera ko zashitse mu zabukuru ariko zikagomera zitembera mw'ibarabara. Ikindi cibonekeza nuko izo modoka mu guhaguruka zidasuzumwa neza nk'uko bitegekwa n'itegeko rigenga uruja n'uruza mu Burundi nomero 1-026 ryo kuwa 23 Munyonyo umwaka wa 2013 ku kigabane caryo ca gatatu. Ikindi kibonekeza kuri izo modoka nuko zitanga ibiturire mu gisata kijeje gusuzuma imodoka c'ishirahamwe Otrako, gutyo izo modoka zikirenganira zidakwije ibisabwa n'iryo tegeko twavuze aho hejuru. Ico bikoze nuko mu gihe zigeze amasanganya, umwasi n'umukunzi birajaniranye. Imiryango yabo batanga izo mpusha nayo nyene hari igihe bishika ikagendamwo. Mu gisagara c'ubutunzi Bujumbura, imodoka zuzuye abantu ntizisiba gusunikwa, bigakorwa ku mugaragaro ababijejwe bose barorera. Ku bwa ngingo, imodoka igize ikibazo nk'ico yagomba guca ikuramwo abantu ubutarariye, bagatwarwa n'imodoka ibishoboye. Ariko uko bimeze, imodoka zirasunikwa abantu bakirimwo, ibishobora gutuma mbere imodoka ishobora kugira isanganya igasha, gutyo n'ubwo buzima bw'abo bantu bukazimangana. Aha rero ababishinzwe ubwa mbere barakwiye kwikubita agashi bagakora ico bashinzwe. Aha tukavuga igipolisi kijejwe uruza n'uruza mu mabarabara kumwe n'ikigo Otrako mu gisata caco kijejwe isuzuma ry'imodoka. Itegeko rigenga uruja n'uruza mu mabarabara mu Burundi riratomora ko imodoka yunguruza abantu isuzumwa ku kiringo c'amezi 3. None ni kubera iki izo modoka zigumira mu mabarabara kandi ababijejwe ariho bari? Iki kikaba rero ikimenyetso c'uko izo modoka zitanga igiturire kugira ngo bazireke zirengane. Leta irakwiye kuhamerera amagabo, gutyo abakozi bayo bakora nk'uko bagasezererwa nk'uko bimaze iminsi bikorwa mu bindi bisata, gutyo abavyeyi birirwa barahekugwa n'izo modoka bakareka gusubira kongera kwama barize kandi biba ababijejwe bose barorera.